Benjamin Morel. Ndi Mulalo Mukwevho. A zwo ngo leluwa u tamba nyimbo dzo raliho u tshi khou dzi tamba thwii, fhedzi muṱani wa Vhakwevho zwo ḓowelea. Ndi madekwana ri khou vha ṱanganedza, ri khou ḓa kha vhone ṋamusi hano madekwana nga maitele a songo ḓoweleaho. Ndi maitele maswa ane ra ri it's a new normal. Ri khou vha ḓisela vhanangiwa vha tshiimo dza 2020 u tshimbidza mushumo wa Lokovhela ndi khou vha ṱanganedza News Cafe Thavhani Mall ndi madekwana. Ndi khou livhuwa nga maanḓa ndi namba u vha ṱanganedza kha mushumo washu wa u ṋekedza vhaimbi kana u ḓivhadza vhaimbi vhe vha nangiwa u dzhenelela kha Tshivenḓa Music Awards 2020. Vhathu vha vhonala vha tshi nga vho takala. Ndi dzi face mask. Fhedzi ndo namba vha ṱanganedza nga u tou rali, nambe ndi vha ḓivhadze uri mushumo washu kanzhi nga ṅwaha nga ṅwaha ri u ita nga nḓila ine ya vha uri hu vha ho ḓala vhathu vhanzhi fhedziha na ṅwaha nga nṱhani ha davhedano ḽa COVID-19 a ri ngo kona na muṅwe fhedzi mashudu mavhuya kha vhathu vhane vha vha uri vho kona u vha hone na musi ndi uri mushumo hoyu u khou hashiwa thwi u bva kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook ndi Tshima Awards ri hone na kha mukungelo washu wa Twitter at Tshima SA ri dovha hafhu ra vha hone kha Instagram Tshima underscore awards ri dovha hafhu ra vha na hashtag ya tshiofisi ndi Tshima 7 hafhu ndi musi musi vhone vha tshi khou nyaga u dzhenelela vha nga dzhia zwinepe vha nga ḓivha na u fhululedza vha nangiwa vhane vha ḓo ambiwa ṋamusi vha nga shumisa mukungelo wonoyo. Fhedzi hai, ndi dovha hafhu ndi vha ḓivhadze uri kha mushumo woṱhe kana vhaimbi vhoṱhe vhane vha ḓo vha pfa ṋamusi ndi vhathu vhane vha vhori vho bvisa muzika kana album dzavho dzo bvisiwa vhukati ha datumu ya dzi 30 dza June 2019 na dzi 30 dza June 2020. Hafha ndi musi muṅwe a tshi vho ri, Luya luimbo lune nda lu funesa lu siho afha, kana Uḽa muimbi ane nda mu dzhaivelesa a songo ṋangiwa. Ho shumisa haneyo maitele. Fhedzi na musi mushumo washu u ḓo u tshimbidza nga heyi nḓila, ri ḓo vha ri tshi khou ḓivhadza khethekanyo kana vhanangiwa vha khethekanyo nga tharu nga tharu, ri khou zwi ita nga zwigwada nga u tou rali. Fhedzi ri namba u thoma kha mushumo wa ḓuvha, ri thome u ḓivhadza khethekanyo ya u thoma. Khethekanyo ya u thoma ndi Best Tshivenḓa Newcomer of the Year. Hafha kha heyi khethekanyo ndi muzika kana muimbi ane a vha uri o bvisa muzika muswa, hu nga ḓi vha hu muimbi kana hu tshigwada tshenetsho. Khethekanyo ya vhuvhili ine ra ḓo i ḓivhadza ndi Best Tshivenḓa Indigenous Album of the Year. Hafha ri vha ri khou ṱoḓa u vhulunga muzika wa dzi bennde dza Tshivenḓa. Hafha ndi muzika une wa vha uri musi kaṱara i tshi khou ṅuṅuna kana i tshi kwetiwa vha pfa i tshi ṅuṅuna na nnḓa hangei ya pfala na kule na ḓirama dza hone dza rwa dza dintila khana. Khethekanyo ya vhuraru ine ra ḓo i sedza ndi Best Tshivenḓa Tshingondo Album. Ndi muzika une wa vha uri wo ṱuṱuwedziwa nga zwivhidzo zwa Zimbabwe khathihi na muzika wa Rumba. Kha ri sedze. Vhaṅwali wa Khevha, ECSA. Mukosi. Munimax. HUV. Rasta Bar 2. Best Tshivenda Indigenous Album of the Year Vhanangiwa Khevha Farisananani Band Malisa Kholomo Band Masingo Nevombe na vhakegulu Vho Musengwa Best Tshivenda Tshingondo Album of the Year Vhanangiwa Khevha Mashudu Ramatsekisa Mukhuwa and Debula Band Mushedo Moses Luruli and Rumba Kings Thivha Mathivha Tshigomboza Ndi khou vhona vhaṅwe vhathu hafha vho no thoma u ṅweṅwela naho ndi sa khou tou vhona zwismile zwavhuḓi nga nṱhani ha dzi face masks. Ndi khou themba uri hafha hu na vhaṅwe vha vhaimbi vhane vha vha funa vhane vho bviselwa kha khethekanyo dzine ro no dzi ṱahisa. Fhedzi a ndi humbudze vhathu vhane vha hayani kana vha siho hafha uri vha nga ḓiphina nga mushumo wonoyu u fana na vhathu vhane vha vha hanefha nga u dalela siaṱari ḽashu ḽa Facebook ndi Tshima Awards, mukungelo washu wa Twitter at Tshima SA, ri hone kha Instagram Tshima underscore awards. Hashtag ya tshiofisi ndi khou vhona vhaswa nga hafha dzine dza khou tevhela hafha. ri khou ḓa kha khethekanyo dzine dza vha uri dzi dzi ḓivhiwa sa khethekanyo dzine dza vha uri dzo fhola vhukuma. Ri khou ḓa kha best Tshivenḓa reggae album. Hu nga ḓivha hu luimbo luṅwe na luṅwe hafha kha iyi khethekanyo lune lwa vha uri ndi lwa reggae, fhedzi luimbo holo lu tea u vha lu tshi khou imbiwa nga Tshivenḓa. Ri ḓo dovha hafhu ra pembelela khethekanyo ya best Tshivenḓa African traditional album. Hafha ndi tshine tsha takadza ndi tsha uri kha nyimbo dzoṱhe dzine vha ḓo dzi pfa kha idzi khethekanyo a huna luambo lwa lusili kana luṅwe luambo nga nnḓa ha luambo lwa Tshivenḓa. Maipfi, zwilidzo zwoṱhe hu vha hu khou shumisiwa zwithu zwa sialala na zwa Tshivenḓa. Ri ḓo dovha hafhu ra pembelela na khethekanyo ya best Tshivenḓa Afro Soul. Kha heyi khethekanyo kwa hone na kumvumvusele musi nyimbo hedzi dzi tshi imbiwa zwi vha zwo dzika. Ndi hedziḽa dzi nyimbo dzine vhathu vha ri hai dzi funiwa nga vhahuluhulu kana vha presidente, fhedzi kha ri Venḓa Reggae Album of the Year, Vha Khevha, Elekanyani Tshibuse, German Matengu, Michael Rascally, Rastabato, Best Tshivenda Traditional Album of the Year, Vha Khevha, Adziambe Band, Elvis Maraza and Sibasa Pirates, Funanani Band, Tshimangadzo E Nemutamba Sinyekwe, Vhavenda Cultural Group, Best Tshivenda Afro Soul or Contemporary Album of the Year, Vha Khevha, Akholi Mandiza, Easy SA, Mac J, Papa Tile, Tendi J, Kha ri vhandele zwanḓa vhanangiwa vhane vho no ṱahisiwa u bva tshe ra thoma u swika zwino kha khethekanyo dzoṱhe vhu ya nga u fhambana. Nga nṱhani ha dandetende ḽa COVID-19 thi ngo tou tendelwa u tou sendela tsini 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 na muthu, fhedzi ndi khou nyanga u pfha uri hoyu ndi nnyi nahone u khou lavhelela muimbi mufhio uri a nga ḓi ndi nga ḓi mu ṱahisa kha khethekanyo dzo no khou tevhela. Madekwana vhathu. Ano khou amba ndi Black Pearl V. Nṋe ndo ḓo tou sedza na u pembelela vhaṅwe vha tshi nangiwa na nṋe ndi a tama u ḓivhona kha dziṅwe dzikhethekanyo. Number 3, hold your shot, hold your shot. Kumuvula mina. 3. Lela, ndo tou dzhenelela. Ri khou lavhelela uri Black Pearl V u ḓo ḓivhona kha khethekanyo dzo no khou tevhela. Ndi ambe na musiwana muṅwe khoyu u khou mbudza uri ene u pfhi nnyi, u khou lavhelela muimbi mufhio uri ri nga ḓi mu vhala kha khethekanyo dzo no khou tevhela. Nṋe ndi pfhi Munyanya Mashudu, so ndi khou lavhelela muimbi Touchdown Aris, camera 3, touchdown Aris. Ndi khou livha nga maanḓa Rasta Bathu, tonga ndo no mu amba luvhili hafha. A ri vhambela zwanḓa Rasta Bathu, u kha ḓi ḓo vhalwa kha dziṅwe khethekanyo amba nga mashudu ya nga mashudu hafha. Fhedzi a ri dovha hafhu ri vha mbudza uri mushumo hoyu u khou itwa thwii nga ḽi lashu ḽa Facebook, nahone vhaimbi vhoṱhe kana vhanangiwa vhoṱhe vhane vha ḓo vha pfa kha khethekanyo dzo no khou tevhela ndi vhathu vhane vha vha uri vho bvisa muzika vhukati ha datumu ya dzi 30 dza June 2019 na dzi 30 dza June 2020. U amba zwenezwo ri nambe ri fhirele kha khethekanyo dzo no khou tevhela. Khethekanyo ine nda khou ḓo i sedza zwa zwino, Best Tshivenḓa African Traditional Gospel Album. Hafha ndi muzika une wa vha uri u takusa zwo lalaho, ndi muzika wa gospel fhedzi u muzika wa sialala. Musi hoyu muzika u tshi performiwa kanzhi u vhona nga kuambarele, ndi hafhaḽa hune ha mona na phuraphura ra vhona buse ḽi tshi bvela fhasi ḽi tshi ya nṱha. Ndi kha dziṅwe dza dzikhethekanyo ra ḓo dzi sedza. Ri ḓo dovha hafhu ra sedza na khethekanyo ya Best Tshivenḓa Gospel Album. Ndi muzika une wa vha uri ndi muzika wa Tshivenḓa, u khou imbiwa nga luimbo lwa Tshivenḓa, fhedziha u no u renda Murena khawo. Ri ḓo dovha hafhu ra sedza na vhalangiwa kha Best Tshivenḓa Hip Hop. Hafha fhethu ndi hafhaḽa hune ra zwi vhidza uri ndi Urban Street Music, une wa vha uri ndi muzika u ṱuṱuwedzaho nga rap, fhedzi hoyo muzika u tshi khou imbiwa nga Tshivenḓa. Kha ri vhone vhanangiwa kha khethekanyo dzenedzo dze nda dzi ṱahisa. Ken o Traditional Gospel Album of the Year, vhanangiwa khevha Charles and Healers Voice, Eddie and Luan, Murapi na Vhaapostola, Mutopi and Boogie Project, Best Tshivenḓa Gospel Album of the Year, vhanangiwa khevha Felicia Limbushi, Ori Mumang. A ri dzwele zwanḓa vhanangiwa vhane vha Best Tshivenḓa Producer or Engineer of the Year, vhanangiwa khevha Marcus Nkhangweleni Nthabalala, Newi, Akholi Mandiza, Elvis Mandiza and Sibasa Pirates, Mubango Luambo, Eddie and Luambo, DJ David Dupa aka Masimelele, Muthu V Beats, Rudy M Bamba. Khethekanyo heyi ya u fhedzisela vha sedzai a si khethekanyo ine ya vha uri nga miṅwe miṅwaha i vha i hone. Miṅwaha minzhi uri riṋe ri khou vhuya ra phumulwa mabiko, a ri ambiwi, a ri vhanḓelwi zwanḓa, fhedziha ṋaṅwaha khethekanyo heyi yo vha hone. Ndi khethekanyo ine ya khou i vhona zwa zwino, ndi Best Tshivenḓa Producer or Engineer of the Year. U amba zwenezwo ri ndi dovha hafhu ndi vha humbudze uri ri khou hasha thwi u bva kha Facebook, siaṱari ḽashu ndi Tshima Awards. Arali vha sathu like page yeneyo, kha vha namba vha zwi ite nga tshihaḓu. Ndi u tou setsha hanefhaḽa hangei kha search engine vha type Tshima Awards, i ḓo bva siaṱari heiḽa, vha ya vha kwama gunwe heḽia ḽo ita so ḽa shanduka muvhala ḽa vha lutombo. Ha vhone a vha nga fhiriwi nga tshithu na nga miṅwaha miṅwaha musi hu tshi vha na dziṅwe nḓivhadzo, a vha nga lindeli u pfa nga muṅwe muthu, vha ḓa vha tshi khou tou ḓipfela vhone vhaṋe. Ndi hone na kha Twitter at Tshima SA, ri dovha hafhu ra vha hone na kha Instagram Tshima underscore awards. Zwenezwino ri ḓo vha ri khou ṱanganedza vhasiwana Roll D, ndi ṱhama yanga ya Twitter, ri a followana kha Twitter. Kha vha ḓiphiṋe. Roll D khoyu khou ḓo vha muvhuso madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Joe Gaina. Bona, lavhelela u pfa maipfi a fhedziha ri vha humbudze uri vhathu vhoṱhe vhane vha vha hayani vha khou ḓiphina nga mushumo hoyu u fana na zwine vhone vha khou ḓiphinisa zwone musi vho dzhena kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook. Ndi Tshima Awards, ri hone na kha Twitter, Kundelo at Tshima SA, ri hone kha Instagram na hanefho vha ya ḓi shumisa underscore Tshima underscore Awards, vha ḓiphina nga mushumo hoyo sa muṅwe na muṅwe. Hezwi zwithu ri khou zwi itisiwa nga davhedavhe ḽa COVID-19. A ri se phanḓa na u ṱhogomela vhathu vhashu. Tshitzhili tshi hone hetshi nahone vhulwadze hovhu vha dzhia vhutshilo musi vhone vha tshi khou ḓiṱhogomela, vha khou ṱhogomela vhone vhaṋe na u ṱhogomela vhathu vhane vha tshila navho ḓuvha na ḓuvha. Ndi u tevhedza maga tshifhinga tshoṱhe ri sa neti. A ri dzhene kha khethekanyo dzine hedzi dza pfhi dzi a fhisa vhukuma, ndi khethekanyo dzine dza vha uri vhathu vhanzhi vha vha na dzangalelo ṅwaha nga ṅwaha, dzi tshi ima dzi vha dzi khou wana entry nnzhi kha khethekanyo hedzi. Fhedzi ri ḓo vhona kha khethekanyo hedzi ho ḓalesa vhathu vha tshifumakadzini u fhira vha tshinnani. Ndi khethekanyo ya Best Tshivenḓa Male Artist na khethekanyo ya Best Tshivenḓa Female Artist. Kha ri vhone vhanangiwa khethekanyo dzenedzo mbili. Best Tshivenda Female Artist of the Year vha nangiwa khevha Mercy Masakona Madzivhandila. Ndi tshi vhaliwa fhaḽa he vha takala nga maanḓa. Khou vha fhululedza khathihi na vhaṅwe vhaimbi vhoṱhe vho ṋengiwaho kha dzikhethekanyo u ya nga u fhambana. Ri sedze khethekanyo ya Best Tshivenḓa Hip Hop, ndi hafhe ra amba uri muzika hoyu une ra ḓo pfa hafha ndi muzika une wa vha uri ri vhidza uri urban street music, ndi muzika wo ṱuṱuwedzwaho nga rap, fhedzi muzika hoyu u vha u tshi khou imbiwa nga Tshivenḓa. Khethekanyo hedzinoni dzoṱhe ndi tou amba uri vhaimbi vhoṱhe vhane vha vha hafha ndi vhathu vhane vha vha uri vho bvisa muzika vhukati ha datumu dza 30 dza June 2019 na dzi 30 dza June 2020. Ri ḓo dovha hafhu ra sedza na khethekanyo ya Best Tshivenḓa Dance Album. He kha iyi khethekanyo musi luimbo lwa hone lune lwa bva kha iyi album lu tshi lila, hu tea u vha na u dzhaiva ha bvuwa biko, hu fanela u tshiniwa vhukuma. Arali ha sa vha na u tshina, hai hu na zwiṅwe zwithu zwo khakheaho. Ri dovha hafhu ra sedza na Best Tshivenḓa Hit Song. Hafha i thoma u pfala kha dzi ya nga u fhambana. A ri sedze vhanangiwa kha khethekanyo dza ḽifhasi. Best Tshivenda Hip Hop Album of the Year vhanangiwa khevha Adolf Chalo B Dr. Lecton Prefix Prolific Best Tshivenda Dance Album of the Year vhanangiwa khevha Mukololo Muimbi Mukosi Not Guilty Shaka Tshepo Manyisa Best Tshivenda Hit Single of the Year vhanangiwa khevha Black Pearl V Tonto Dupa Eikovha Ramsey Onoyu Bui the DJ Ndamuwana Kezo Black Pearl V zwo mbo ḓi itea kha ri vhanḓele zwanḓa vhanangiwa vhoṱhe vhane vha vho nangiwa kha khethekanyo ya nga u fhambana zwa zwino ri khou ṱanganedza tshigwada murumba pitch hafha vha ḓo dzhaiva nga swili Hello, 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 Mr. Fake. This is Murumba Peach. Go, sir. A ri zwanḓa Murumba Pitch. Zwanḓa, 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 zwanḓa. Ndi khou tea u gudisiwa u lidza murumba iyi ya tshiisimane, ndi khou tea u guda ndi vhe ndi nga matungo tshifhinga tshi ḓaho. Ndi ḓe ndi ambe hafha na mudzudzanyi wa muzika muimbi Rasta Bathu. A to vhea luṱingo fhasi a vha vhudza uri u ḓo founa nga murahu. Havha muthu ndo vha vhona kha khethekanyo dzo swika tharu hafhaḽa, ndi khou nyanga u tou pfha uri vha kha ḓi dzi humbula hone. Ndi kha ḓi dzi humbula. Fhedzi vha khou ḓi pfha hani ṋamusi? Eish, ha, ndi khou ḓi pfha ndo takala nga maanḓa. Nda ndi songo tou zwi lavhelela uri zwi nga vha nga heyi nḓila vho. Ndi ifhio ine ya tonga hafha vha na vhuṱanzi uri heyi i khou ṱuwa hayani? Eish, ya ndi uri kha ya reggae ndi khou ṱuwa nayo. Hezwi vha tshi ndowa vhona vha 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 khou lowa na wavho ṅwana. Hai, hafho zwino. Zwo pfala uri ya reggae i khou ṱuwa nayo. Ri vhanḓela zwanḓa Rasta Bathu ndi vhaṅwe vhathu vhe vha ṋangiwa. Ndi dovha hafhu ndi khwaṱhisedze uri vhathu vhoṱhe vhane vha vha uri vho ṋangiwa kha khethekanyo ya nga u fhambana ndi vhathu vhane vha vha uri vho bvisa muzika kana album dzavho vhukati ha datumu ya dzi 30 dza June 2019 na dzi 30 dza June 2020. Ngauri ndo vhona muṅwe a tshi vho hevhedza a tshi vho ri uḽa muthu ndi sa mu wani afha ha ngo tou bvisa muzika nga tshifhinga itsho tsho tiwaho. Fhedziha ri hone kha Facebook, ri hone kha siaṱari ḽashu ḽa Tshima Awards, vha nga ya haningei vha ḓiphina. Kha vha vhudze na vhaṅwe hayani uri hai na musi ni siho hafha ni nga ḓiphina u fana na riṋe rine ra vha hanefha. Ri hone na kha Twitter, mukungelo ndi Tshima SA. Ri dovha hafhu ra vha hone kha Instagram, vha nga shumisa Tshima underscore awards. Hashtag ya tshiofisi ṋaṅwaha ndi hashtag Tshima7. Ri dzhene kha khethekanyo dzine dza vha uri hedzi zwino ndi khethekanyo mbili dza u fhedzisela, ndi khethekanyo dzine dza fhisa vhukuma. Hafho hu vha hu khou pfala u lwana na tsimbe kha khethekanyo hedzi. Hei, nyimbo nnzhi dzine vha ḓo dzi pfa hafha kana dzoṱhe dzine vha ḓo dzi pfa hafha ndi nyimbo dzine ndi hedzia dzine ra ri khou ita madzhatsha na vhaimbi vha hone musi vha tshi khou dzi performer a si kanzhi u tshi nga wana hu na muṅwe ane a vha uri o dzula fhasi. Fhedzi hai, khethekanyo heyo ine ra ḓo i sedza zwa zwino ndi khethekanyo ya Best Tshivenda Song of the Year. Kha ri vhone vhanangiwa vha hone khevha. Best Tshivenda Song of the Year vhanangiwa khevha Black Pearl V featuring Shadow V Beats Tonto Mooney Max Dziabuya Mukosi kha ri dovhe zwa mulovha Ras Conley you are a winner Rasta Bathu Neighbor A ri vhanḓele zwanḓa vhanangiwa khethekanyo yo fhiraho Rasta Bathu. Rasta Bathu ri khou mufhululedza khethekanyo hedzi ndi a kholwa vho sa zwiḽiwa zwi amba uri hu na dziṅwe dzine dzo ṱuwa hayani tsha vhona nthihi hafha ndi khou vhona dzo no vhanzhi fhedzi ro swika kha khethekanyo ya u fhedzisela. Heyi ndi khethekanyo ine ya vha uri muimbi hoyu zwi nga ḓivha kha masia oṱhe, zwi nga ḓivha kha muzika hoyu muthu u vha a khou vhonala a khou bva phanḓa, zwilidzo, kudzudzanyelwe kwa muzika na zwiṅwevho. Ndi kha khethekanyo ya Best Tshivenda Artist of the Year. Kha ri vhone vhanangiwa kha khethekanyo yeneyo. Of the Year vhanangiwa khevha Messi Masakona Madzivhandila Mooney Max Papa Thile Ras Conley Rasta Bathu Ndi livhuwa nga maanḓa vhathu vhoṱhe vho kona u swika fhedzi a ro swika magumoni khethekanyo ndi dzenedzo. Kha ri pandele vhaimbi vhoṱhe zwanḓa vhane vha vha ri vho nangiwa kha khethekanyo u ya nga u fhambana. Vho ita mushumo wavhuḓi nga maanḓa. Zwenezwi hezwi zwithu zwi nga hezwi ri vha ri khou pembela muzika wonoyo. A huna tshithu tshine tsha takadza na u fholisa mbilu u fana na muzika. Fhedziha sa izwi ri swika magumoni ri tea u vha na nḓivhadzo uri vha ḓivhe uri hafha khamusi zwithu zwi ḓo tshimbila nga nḓila ḓe. Vha zwi ḓivha uri hoyu u tou vha mushumo wa u tou ḓivhadza fhedzi vhathu vhe vha ṋangiwa u dzhenelela dzi Tshima 2020. Fhedziha mushumo wa u ḓivhadza vhawini wu ḓo fariwa hangei Marshall Cafe ha Makhuvha nga Musumbuluwo wa dzi 28 dza December 2020. Hafha fhethu naho hu kha ḓi ṱuṱuwedziwa uri vhathu ri songo bva nga vhunzhi ra ya hone u itela u ḓitsireledza kha dandetande na tshitzhili tsha COVID-19, vha ḓo ḓiphina sa zwenezwi zwe vhaṅwe vha ḓiphina vha hanefha, vhaṅwe vha tshi khou vhona vha hayani. Vha shumisa siaṱari ḽa Facebook ndi Tshima Awards kana vha shumisa mukungelo wa Twitter ndi Tshima SA. Ri dovha hafhu ri khwaṱhisedze uri vha nga shumisa mukungelo kana hashtag ya Tshima 7 uri vha kone u dzhenelela kha zwithu zwoṱhe hezwi. Fhedziha hu pfi ndi vha ḓivhadze uri u bva hafha vhane vha vhori vho ṋangiwa vhoṱhe hafha vhaimbi vha khou tea u bvela nnḓa hafhaḽani hu na red carpet. Hafho ndi hune vha ḓo ḓivhadza uri vha funa u ita nga nḓila ḓe. Ri fanela u vha fhululedza, ri ambe navho, vhaṅwe ri dzhie navho zwinepe. Ndi vhaimbi vhashu, ri a vha funa, ri fanela u zwi ita nga u tou ralo. Fhedziha nḓivhadzo ya ndeme khei, sa izwi ro zwi amba uri vhaimbi vhoṱhe vhane vha vha uri vha ṋangiwa hafha ṋamusi ndi vhathu vha bvisa muzika vhukati ha datumu ya dzi 30 dza June 2019 na dzi vhoṱhe na vhawini vhoṱhe vha ḓo sengulusiwa nga vhahaṱuli. Vhathu vha ḓi. Fhaḽa gugu ndi vhafhi na tshilelo tshingafhaḽa nga fhaḽa eh, ni ḓivhelana ngafhi mara hone ngei hune na dzhena hone dzhenani vhasidzana fhedzi kani arali ni to sa lenga u fureana. Nḓivhadzo iṅwe ya ndeme khe vhaimbi vhashu vhane vha vhori vha na mabannda vho ṋewa mabannda vha tshi dzhena hu khou sumbedza upfhi na zwithu zwo dzudzanyiwaho zwiṱukuṱuku vha songo ṱuwa vha songo farisa nga Tshivenḓa musi ha ḓi muḓini a ṱuwa a songo farisa. Ḽi na muṋe waḽo ni khou fhurwa nga karailana tsho i na muṋe wayo saina naye zwino ene kha tambe na thanga dzawe vha tambe na thanga dzawe vha tambe na thanga dzawe kani havhaḽa ndi khotsi yawe.